Cov kwv tij phooj ywg kwv tij neej tsa, kuv tuaj kho kuv lub coos qaib os, es kuv thaij kuv cov qaib rau nej saib os. Cov qaib coob tag npaum no. Kuv thaij qhia nej os cov kwv tij neej tsa kwv tij phooj ywg, ib co nyob nram no thiab os. Kuv kho kuv lub coos qaib, tuaj kho kuv lub coos qaib coos os. Kuv cov os nyob rov rau chav pem os, kuv cov qaib nyob chav nram no. Kuv thaij kuv cov qaib, cov os qhia nej os. Sawv daws khiav dug dam los mus noj lawm. Cov no yog cov kuv kaw xwb os, tsis yog cov, cov uas kuv tsis kaw mas cov ntawd mus yos hav fab hav khaub tag lawm os. Sawv daws nrog kuv saib, sawv daws nrog kuv đăng ký rau kuv lub YouTube me me thiab os. Es muaj dab tsi no kuv ho thaij rau sawv daws thiaj ho pom es pab nias lub tswb nias taub teg rau kuv thiab os. Cov no, cov pem no mas khiav los noj pem no mas los ua ib pawg ib koog los mus ntsauv rau tais qhauv ib pawg kiag lawm.